Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, kerukeu zie 3 tingkum 2024, ntak mai hegî kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam Jorhat District, Bogdoloi taige tetibe, rimai tingmuî Diwali kahangibe mai, tingmuî ge hemi taupat ze, mina hangkat ze hemi ne ruchen di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kahangibe ting ge bomb kampuakbe ze, hedui tingkai heraret hangge siabe runne mak ze, aigum kakleube patbe hangge du sia de lei. Zai ne kahegî gu news ge ze, kedeirei ge herei rasam benai, nting rabe lam ge ze sangki ze sa gai gu lei chipau ziegene haimena, ngkingmi ze ngkingtut kai ra de lei. Zaine Assam Karimganj District ge tetibe rimai ge Bangladesh kedei kakleube patbe bam gene Indiaram ge gutme Bangladesh kau mina hangna ze nîm kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai aige nting rabe kat chuna ting ge kakleube kedeirei bam sangne ge bambe ze Muslimme ne lungpui ting ze bambe bam Muslim countries ramme gene kakleube pat kangkie de lei. Chirunne mak ze Indiaram ze nam herai tew ze bambe bam Bangladesh kedei Muslimme ne 91% lungpui ting ze bambe bam ge ze du naka kakleube pat de lei. Zai Indiaram ge ze du Muslim ramme mina gekieme Bangladesh kedei gene pesie hingdi makbe gene du gut ra hangge numai de lei. Zai gadibe pui kedeirei ge mâ mâ wangchang ra hangge predict tew ze chi nto lube pui Baba Vanga ne sa ze, tingkum 2050 kum dezaina kedeirei ge Muslimme ne lungpui ting ze naiwang ze heguang ze rezie tei gu lei ze kacheu de lei. Baba Vanga ne ranggai ndibe lui ze wangchang lei dezaina anui Christianme nai Hindume ze lung hereu kesang rabe ge lamui de lei. Zai Baba Vanga ne paringbe ting ge mâ mâ wangchang ra hangge rangtuâ gai nime leine ze wangchang makbe sona wangchangbe ne kie lei ze kacheu de lei. Zai Baba Vanga ne predict tew ze mâ mâ wangchang ra hangge ranggaibe ge ze Europe ge ze du makum tingkum 2025 kum dezaine herei kedibe mpung chu gu lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Mizoram Aizawl tai Mobok lo ge Assam Rifles sipaime benai Mizoram Policeme ne heru lu ze operation tewbe gene tew ze kamneube meru drugs zome mpuimi mina hangna ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai penai dagene tew ze kamneube meru drugs heroin kacheube international market hechaiki ge zuadi napemi lang 22 ze 7000 mi riagum ze ngau rabe nîm pat lei ze kacheu de lei. Zai chige tew ze kamneube meru drugs zome nîm nîmme mpuimi mina hangna zi, mina hangkat zi ze Vanlal Somi, petingkum 42 pa ze Mizoram Mobok lo ge bam kau lei ze kacheu lei. Mina hangkat zi zene Himkol Hing Hanghal, petingkum 43 zai pa ze Manipur, Churachandpur District ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zaine Vadamalapet area Tirupati District, Andhra Pradesh ge mpuimi napoine tingkum 3 kau ze pe kibaume mpeumi ne kedui lu ze tewchat lu ze robai ndi de lei ze kacheu de lei. Aigumbe tâtew za ziemmename tâtew hera ne ranggaibe mak ze kagene keduaibe tâ de lei chipau ziegene mai mai ge du aigumbe ge kezau mak ra de lei. Aipau sam ze seu yi ze seu rabe sam mak lei kagene nting ra hanggene ranggai de lei. Zai aigum kau ze ndaikau kesabe pei ra hangge i gu lau. Zai aize du nting rabe sam lei, Bhind District, Madhya Pradesh ge mpeunung mina hangkat kahelangbe hi ge, peso chiapki pocket ge mobile phone kai lu ze kahelangbe hi gene hedui lumbe ge mobile phone keukeu gai ze battery puakpatbe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mai mai ge du kahelangbe hi ge meso chiapki pocket ge mobile phone kai lu ze mei nune, meba gene mobile phone tei lu ze mei ze helangme ra de lei. Zai West Asia ge kakleube, Iranme ne Israelme je nggi gu dai ra hangge US kedei ge presidential gu election bam makbe suage keda la lei ze kacheu de lei. Israel intelligenceme ne sa ze, Iranme ne Israelme je nggi gu dai ra hangge herei ze keda ze la lei ze kacheu de lei. Wang rabe kerukeu hezie 5 suage nggi gu ra hangge num gai lei ze kacheu de lei. United States, US kedei ge presidential gu election bam makbe suage. Zaine mansa pau gaibe ge sa ze, Iranme ne Israel kedei ge nggi gu dai rabe za, Iraq kedei gene nggi gu ra hangge numai lei zai chige drones zaine ballistic missiles ge kie lang gai ra hangge numai de lei ze kacheu de lei. Iranian kedei gu sipai ge besuitewbepeu Commander Hossein Salami ne sa ze, tetibe chai kakge Iran kedei ge Israelme ne nggi gutbe ze mâ tew mau de lei ze kacheu de lei. Zai Gaza kedei ge Israelme ne Hamas paîme je nggi ze airstrike tewbe gene Hamas paîme ruage besuitewme nâlangbe peu Gaza senior Hamas leader Izz al-Din Kassab chai di de lei ze kacheu de lei. Zai naka Gaza ge Hamas paîme ruge besuitewme ngga de ra hangge numai de lei. Israelme ne sa ze penui ne nzenai airstrike tewbe gene Hamas paîme ruge besuitewme leader mina hangkat kesap chai dibe ze Hamas paîme ruge besuitewbe nâlangbe peu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Israelme je nggibe ze Gaza ge Hamas paîme, zai Lebanon kedei ge Hezbollah sipaîme, zai Iran kedeime ne kanggi de lei. Ndaitewbeibe ziegene Hamas paîme je Israelme ne nggi lau dizai na Israel kedei ge tettibe nzikum tingkum 2023 hebaikeu hezie sena mai ge Gaza kedei gene Hamas paîme mina gekieme ne missile rocket gekie kap kai lube changge nggi gutbeibe ziegene naka Israelme ne Hamas paîme ram leine je dei ngga kam de ra hangge kanggi de lei. Zai Lebanon kedei ge Hezbollah sipaîme bam ram je ndaitewbeibe ziegene Israelme kanggi lau dizai na hebaikeu hezie sena nzikum tingkum 2023 kum ge Hamas paîme nggi gutbe mai ge Israel kedei ge Lebanon kedei ge Hezbollah sipaîme ramme ze du kakezau lei ze kacheu de lei. Zai Hezbollah sipaîme ramme ne besuitew ze gut lei ze du kacheu de lei. Kagene Iranme ndaitewbeibe ziegene Israelme je nggi lau dizai na Hezbollah sipaîme ramme je Lebanon kedei ge airstrike tewbe gene ai Iran sipaîme ruge besuitewme commanders mina hangkat chai dibe ziegene penui ra ta ze penui kum rui ze Israelme je Iranme kanggi de lei ze kacheu de lei. Mâti mak ze Middle East ge Iranme nai Israelme kage du herei kedibe mpung chu ra hangge numai de lei. Zai tingkum 2006 gene chu tingkum 2024 lungge kedeireige herei kedi kedibe tewtat dibe ruge media mansapaume journalist chai ngkilangbe ze naka Israelme nai Gaza ge Hamas paîme kage hereitewbe gene lei ze kacheu de lei. Naka Israelme nai Gaza ge Hamas paîme kage hereitewbe gene media journalist mansapaume chai chang dibe ze 1700 peirei chai chang de lei ze UN Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCOme ne sa lei. Zaine Spain kedei Eastern Region Valencia ge hezie 4 ne tingrui lube changge hedui di ze lokeube gene naka ziemmena chai chang dibe ze 211 riâ chai chang de lei ze kacheu de lei. Naka riâ kachangbe nripatbe ta rescue operation ze du tewtat ze la de lei. Mi hangsame dua ngaudau lu mak ze ziemmena chaibe nsa ze aipau peirei ze du peleu gu rei lei ze kacheu de lei. Zai Russiame nai Ukraineme hereitewbe ge Indiame ne Russiame je ngabibe ziegene USme ne Indiame gu companies 19 peireige hereu rabe sanction kai gai de lei ze kacheu de lei. USme ne Indiame gu companies 19 peireige sanction kaibe lam ge Indiaram gu Ministry of External Affairs ne nzenai kam mai ke sa ze Indiame gu hingdi â tewpang mak lei ze kacheu de lei aigene. Zaine Israel kedei City of Haifa ge nzenai kam mai ge Hezbollah sipaîme ne Israel sipaîme gu military industry nchat ze rocket kap kai de lei ze kacheu de lei. Zai Israel Defense Forces ne sa ze Hezbollah sipaîme ramme ne Israel kedei Central Israel bam kecham cham ge nchat ze rocket kap kai de lei, kagene Israel sipaîme gu hereine limbung fighter jet ne kesa kamsia ni lei ze kacheu lei, kagene Tira ge ngaikeu ze puakpatbe gene mina hang 11me kahezam lei ze sa lei. Zai Iranme ne Israel kedei ge nggi gut rabe lam ge USme ne Iranme je warning pei gai lu ze West Asia Israel kedei ge Israelme je nga ze hereimeru kecham chambe lang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Naka USme ne Israel kedei ge hereimeru kecham chambe lang gai kakdaibe ze ballistic missile defense destroyer benai long range B-52 bomber aircraft zaine tanker aircraft zai navy destroyers aibe ramme ze lang gai kakdai de lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum.